Bueno, pues parece que se había cortado la comunicación o por falta de cobertura hemos perdido la línea con Sancho. Vamos a ver si la recuperamos y volvemos y terminamos la conversación. Hola a todos. Ahí vuelve. Bueno, ahora sí. Ahora sí. Vale, voy a dejar los comentarios entonces. ¿Has probado el Porsche GTRS? ¿Lo has No, probado? no he tenido ese placer. Hombre, a lo mejor aquí hay gente que del mundo de tu deporte que tiene una concesión de Porsche que te puede dejar probarlo. No sé, no sé, no lo conozco. ¿No lo ¿Quién es? conoces? Los de Padel de 10 tienen un concesionario de Porsche. Ah, no sabía que tenía un concesionario. Yo los conozco, bueno, yo he ido varias veces para el de 10 a hacer Sí, exhibiciones. sí, Me llevo muy bien con el hijo de uno de ellos. No sé cuál es, se me confunden. con Hugo. Uno rubiecito. Hugo. Siempre me meto con él cuando lo veo en la Plaza Mayor. Le digo, paquete, ¿quieres un paquete? Porque jugamos a veces algún partido cuando he venido a las exhibiciones y juega Sí, bien. Y se sí, pica sí, mucho, se sí. pica mucho. Sí, tengo buena relación, pero no sabía que tenían concesionario ellos. Tienen un concesionario de Porsche y yo te digo, porque a lo mejor, oye, quién sabe para probarlo, pues, o para quitarte el mono por lo menos. Sí, bueno, te aviso, el coche que tengo yo ahora no tiene nada que envidiarle, te aviso. En potencia, te aviso que es muy parecido, un poquito menos, pero bueno. No, pero lo Bueno, que pasa es que el RS es un coche de circuito, es un coche sí, para correr carrera. sí, ahí te matas, aquí te matas. Oye, aparte yo te he visto muchas imágenes y en persona que tienes una pierna derecha brutal para el fútbol. Porque haces Bueno, unos toques de pelotita y tal, no sí, sé qué. ¿Sería tu segundo deporte el fútbol o no? sí, recuerdos de niño. Ahora juego muy poco. Cuando llego el verano, por ejemplo, en Argentina, suelo jugar con mis amigos y los primeros partidos, no, un desastre. Me pongo hasta de mal humor porque recuerdo en mi memoria cuando jugaba, yo tenía control con el pie, con la distancia, era medianamente habilidoso y vos los primeros partidos no la puedo parar a la pelota. Digo, qué desastre, por Dios. Y poco a poco me empiezo a acordar, empiezo a coordinar los movimientos, empiezo a encontrar espacio y no se me da mal. No soy un crack, no juego nunca, juego 2 veces al año. Con Mira, me estoy continuidad podría moviendo porque me mejorar. estaban diciendo que se me estaba yendo la wifi, me estoy viniendo a otro sitio. A ver si Sí, aquí ya escucho mejor. tu wifi, tu wifi anda fatal, te aviso. No, ahora me he pasado a otro sitio. Espera, me voy a pasar. Mira, o sea, mismo estoy en el salón donde tengo la wifi. O sea, aquí se tiene que ver fijo. ¿Me ves? No, Nada. Joder. escúchame, te voy a dar un secreto. Dime. Tienes que dejar el wifi, pero poner el teléfono en modo avión.